tengo que después volver a prender de vuelta. Entonces tengo que ir, una vez que prende, le vamos a ir agregando más leñita. ¿Lo tienen hasta ahí? Que me levante la mano el que nunca hizo una tipo A. El que nunca hizo una tipo A. 1, 2, 3, bien, me gusta. Bien. Ahí. No, es bueno que lo sepamos hacer. Muchos lo han hecho y han fracasado porque no le ha dado resultado o no se abastecieron con leña. Y esto no es nada raro. Tenés que agarrarlo bien fuerte al pedernal. Tiene acá atrás como para agarrarlo. Hay pedernales más chiquititos, hay más grandes. Ahí yo tengo un reloj ahí adentro, que es como este, parecido a este. Y acá en la punta de acá atrás tiene un pedernal. Lo sacamos y tira chispa. Le tenés que pegar y esto lo tenés que pasar en 45 grados. ¿Qué es 45 grados? De esa manera, ¿lo ven? No así, ahí. ¿Lo ven? No así derecho. Ahí de costadito. Derecho así no, ahí de costadito. ¿Vamos? Lo vamos a tirar ahí y ahí es cuando vamos a... sucede la magia. Una vez que vemos que va prendiendo, lo avivamos, no lo ahogamos, no le tiramos todo. Lo vamos avivando despacito para que empiece a prender. Y vamos poniendo estos palitos